Nobena kang San Agustin, doktor at pundador, patulunan ding bayung tau, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku, mabilug kung pusung malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagpikilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing e manatiling mamuri keka, mangga papatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ko, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala, layun kung isakwil ing sablang makawili king ganap a kapiadyan. Ing e gana-ganang sala ku, manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu naman ning maulanang bunga ning mal a pamailasa at pangamate mu king krus, at ing pusu tang magbikil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Yanasa. Luyun-luyun ku at mayna, manumbalik ku keka, Ginu kung Dios, uling mepakang na kung luluyun makawale keka. Ikit ku na ta subukan king pasubali keka. Ala nang aliwa keting yatu a malyaring paindatun ning kaladua ku. Ani ku pu keni, O Dios, a sariling uli ning pangakabus, ibus ni mo kaku deyang pagdiwatan kung pasbul ning bale mi. Patawaran mu ku, paldanan mu ku king sablang sala ku. Ipanabang mu kaku ing karatunan ning konsensya, a pengaku mung ibie king palpikasalang magbikil at mangarinayan. Kenu ku kaklis nune keka, Dios ko, ibat king kalalaman ning dewakan ku. Ing pamagnasa ku king sinta mu, Dios ko, kablas na ning pamagnasa ning pusung sugatan, a pupulai kanang kapaldanan king keyang kau. O katutuan, o sintingan a mebinang kapalsintan, katataulian na kasi ning pamangilala ku keka. O bigi nung aldo retang panaun a e ku ginamit king pamalsinta keka, ing kalapastanganan ku, ing ugali kung siwal, ing balakyut kung asal, mibabo antimong alun ning dayat malat kanining buntuk ku. Ninu kayang munye kaku, Dios ko, king alang anggang sinta, ba ra kang palsintan? Ninu kayang magkalam kaku king pamagbikil a alang wakas, ba kung asisyan ing panaun kung sintingan? Antiman ing palsintan da na karin ngeni, Dios ko, at akikilala, at king salang kanaku babie mu akilala ku, at pikakasama ning kanakung sarili, ampat mong aku mung bukud ing sangkan at panibatan ning kanakung kasiran. Apalsintan da ka sa, Dios ko, at e ra na ka ibating man, kapilan man sa e ku manintun king bage kaku makarikil, kanita ika nang sariling pagdiwatan ning pusu ku. E na ku sa mie king uli ku mu meging sangkan ing pamangawani at pamipasukal lub keka. Ika sang palsintan, O Dios, a tune bie ku at pangakabus kung ganap, manggaman king kapilan. Yanasa. Kalimang aldo ning nobena kang San Agustin. Kalukan, panalangin. Kaligaligayang Ibpang San Agustin, aybat inyang mebinyag ka, miglubas na ka king anggang kapalsintan king bage keting yatu, at ya namung inukul mu ing pamangawul king mayulagang kabanalan ning pamipailuka at tinatag me at kentilpak ing makapagmulalang kekang relihiyun. Pakiabut mu sa kekami ing grasya ning pamipaluka, nananta king ing pusu mi makayatnu ya sang parati king banding alang wakas karin banua, ban kanita misan a aldo aparalan ming makinabang anti ika king alang anggang pibandian king santos king alang anggang kayangganan. Ya nasa. Pibulayan saguli iti. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ba tayang paligayan ing kasantu-santusan a Trinidad, at saka yaduan keya ing kapamilatan nang San Agustin, ing grasyang pagnasan tang kamtan kaniting nobena. Panalangin a pamupus aldo-aldo. Lusuk maligayang San Agustin, doktor ning dibinu grasya, talaingat ning kasalpantayanan, patriarkang kapalad-palaran ning e mu nanung pamilya Agustiniana, e mu ke sa paimburisan ikeng makapukpa kening karinan ning kasakitan. Mamilatan ka sana kekeng mamaus at kaklis king kekang pamanluwalu. Ipaganaka mu sang miyuman karing alang lugud king Dios ing sintingan ning kabanalan mu. Parandam mu sang pasibayu king yatung melinlang, ingkat ning siwala mung makaparakal kanitang minuna, karing misakdal king kaganapan a monghes ampong birhenes, pesisalikut at migkanlung anting matakutin a pati-pati karing ministeryo ning meto sikluban. E mu sa papatdan mata ing pamakitabnu mi, busal ning dakal a panganib. Tuparan mi la sang manyaman a lub ding sabla nang utus ning Dios at utus na naman ning Santa Iglesia. Iyukyat mu ke sa katataulian ketang pagarian ding e mabilang a mepili at matutula king alang kayangganan. Ya nasa. Pamagmananu. Bapu Agustin, doktor na ning grasya. Bapu Agustin, pinanari ning kataimikan a mamianga king Dios at karing tau. Bapu Agustin, maslag at maningning a aldo king kalibutnan ning doktor ning Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Maligayang San Agustin. Ipanalangin mu kami. Santa Monica. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Espiritu Santo. Amen. Bobet, Mayet, Nelia, Deng, Ramil, Roy, Conrado, Santiago, Enrile Santiago, Mark Kayanan, Miki and Kai Bautista, Bubuy and Concon Sikat, Pot and Ivy Kayanan, Alan and Yeye Wong, Tess and Jonel Nulud, Roy and Rona Angeles, Teodora Lapira, Bobet and Lenny Cruz, Sikat Almario family, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Frederick and Jeng Castro, Aiza Suarez, Lourdes Ocampo, Froilan Domingo, Mercy and Jeff Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, Bong and Jasmine Minaves, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Mandrick, Marvin, Cherry, Micaela, and Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutz, Victor and Bensi David, Santiago Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Joe and Nereo Tantenco, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Aurora and Francisco Domingo Jr., Christina, Kenneth, Chris, Shalane, Rosel, Matt, Sydney, Eric, Freddy, Frances, Froilan, Mary, Mary Jane, Zach, Fritz, Rostina, Onamigo, Mia, Prolan Dizon, Jeremy, Daisy, Calvin, Gabby, Cassie, JM, Claire, Jose Ocampo, Irene Cruz, Elena Castro, Junior and John Alcancio, Ernesto Mendoza, Cortez and Mendoza family, Ricardo Cortez, Cynthia and Diosdado Masangkay, Ethan Marco Areza, Nestor and Lydia Navarro, Rufino and Victoria Alipio, Romney Oliver Regala, Martin and Lodi Zazon, Edsel and Annalisa David, Nina, Beth and Giliana Santos, Wenceslao Cañonero, Clemente Velasco, Joseph and Lisel So, Harley Layug, Eugene Castro, Mariano Rodriguez, Fiesta Committee 2021, Mass Sponsor Villa Carmela, Charlie Giao and family, Clayton Gabriel Batak, Tito and Amelia Angeles, Alden and Claire Columna, Bernardo Ocampo, Jose and Flor Cuenco, Emilio, Maribel and Andrew Gabriel, Rovi, Joan and Vince Hugo Gozum, Nelson and Elena David, Christina David, Joey and Luisa Bauman, Francis and Karen David, Henedina Cortez, Boy and Maria Cortez, Greg and Agnes Cortez, Sonny and Rima Mercene, John Paul Isabella, Ricardo and Alma Vitug, Arnold Kerwin, AK Twins Preciosa, Ronald and Georgie Romero, Armando Jr. and Leslie, Armando and Virgie Maico, Mario Mariano, Ernesto and Paz Dabu, Monico and Lizelle de Arce, Joselito and Emily Celso, Jeffrey and Claire Celso, Rafael and Lizelle Ocampo, Rafael and Jayciel Ocampo, Lucila Clemente, Melissa, Nina, Eric Morales, Sok and Let Kayanan, Loren and Marivic Sunglao, Albert and Ludi Zazon, Albert Sazon Jr., Michael and Daisy Mercado, Glo, Mon, and Lynn Gileb, Mike and Lai Calma, Irene Calma, Michelle Emily Calma, Pablo and Reynaldo Giao, Richard and Jane Giao, Elaine and Minnie Lakindanum, Cons and Bless Apimuar, JR and Kate Dabu, Eddie and Merly Manlutak, Engineer Alex and Lex Sunglao, Eric and Ethel Manlutak, Rainier and Joan Sunglao, Mr. and Mrs. Ralph Sunglao, Mary Ann Sunglao, Michelle Niño and Eliam Bryant Esguerra, Honorata and Michael Sazon, Rod and Sai de la Cruz, Chelsea Colin Mendoza, Antonio and Zenaida Asuncion, Dondon and Arlene Asuncion, Reynaldo and Mariel Alfonso, Alvin and Marie Asuncion, Rolly and Betty Flores, Chapel Pastoral Council of San Agustin, kayanakan nang Apung Gustin, Arnel and Marison Giao, Jose and Flor Cuenco, Junior and Beth Felix, Miling and Presi Giao, Marife and Aina Giao, De La Cruz family, Rolando and Mercedes, Romer and Micah, Roel and Karen, Rosalinda Flores, Russell and Sherilyn, Fidel and Marcy Ocampo, Jamie and Renato Santos, Obet and Luna Serrano, Florante and Remedios Nirik, Marita and Doy Alfonso, Baby and Efren Alfonso, Danreb and Queenie Sarmiento, Rose, Ralph and Lala Serrano, Ian and Darlene Capiral, Daryl Lucas and Amaya, Bong and Marfe Guevara. Para king makapasubaling kayadwanan di Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Ruth and Leo Manlutak, Jay and Teo Campo, Richard Nice Campos, Carlen Sofia Dizon, Aurea Tess Boy Sila, Resi Maria, Rolly, Lenny, Jose, Puring, Juanito, Cristal, Jane Sason, Jose Marie David, Johnson Paul and Patrick Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilio and EJ Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Jan Alfred, April and Alfredo Kayanan Jr., Mary Joy Punsalan, Brian Datu, Adrian Malvar, Jonel Alvarez, Erickson Eliezer and Edmond Ramos, Manuel and Arnold Kayanan, David family, Michelle Esguerra, Marcy Sofia Siaron, Irene Joseco, Lazaro family, Paul Wodman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynaldo Giao, Cons and Bless Apimuar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Jerome, EDC family, Ina Mara Carreon, Rowena Flores, Julieta Lagazon, Bong and Marly Guevara, Ian and Darlene Capiral, Daryl, Lala, Lucas and Micah Guevara, Ernesto and Paz Dabu, Iris Mercene, Christine Claire Kiel Sofia, Dave Andrew de Arce, Dale Andrew de Arce, Abigail Celso, Christine Joy Celso, Camilo Campo, Arnold Ocampo, Francis Angeles, Mona Lisa David, Jose Lorenzo Sazon, Michelle Emily Calma, Del Pilar family, Crystal Jane Sazon, Serrano and Morales family, Mark Angelo and Maria Angelica Nirik, Mary Jamie and Richard Paulo, Danilo Gozum, Elmer and Dolly Lopez, Louie and Leah Gozum. Para king malagwang kapaldanan di Vicente and Juanita Regala, Ricky Lusung, Billie Jeans Pineda, Crystal Alvero, Lilia Caneco, Helen Bocolos, Emily Nunag, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Curing Enriquez, Sitang Santiago, Marcelino Lagman, Rosario Deirit, Marcelino Layug, Feliciano Castro Jr., Wilfredo Basilio, Romeo and Nenita Cruz, Catherine Sebastian, Clarita Gozum, Lorna, Rona May, Jana Christine, Nikki Ann, Gabriel, Paul Rendel, Ranilo Salcedo, Epifania Liangco, Melchor, Reynaldo, Janjan, Amy David, Angelina, Victor, Myra, Martin Tantenco, Victor and Bensi David, Ricardo Cortez, Abelina Ramos, Jeffrey, Rosalie, Vincent and Chelsea De Jesus, Romeo Jordan Alfonso, Maria Castro, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Dolorosa Garcia, Abreta and Laika Manlutak, Cindy Pineda, Feliza Cauleng, Roger, Marites, Margarita, Giobel, Arash, Ashley Isabel Sebastian, Flora Tambolo, Ines Yuzon, Antonia Kayanan, Alma Cristina, Ines, Luis Gabriel, Miguel Gomez, Norma Bituin, JC Drens Tayag, Paul Christopher Pineda, Desmond Malig, Fernando Ramirez, George Cinco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kiambao, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villar, Orit Obstain, Jordana Mazzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Enedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Jesus and Yoli Tayag, Priscilla Vasquez, Marian Miguel, Amelia Mores, Christopher Capili, Eduardo Nakpil, Joen Beth Serrano, John David, Venus Cruz, Maria Rosalia Soriano and family, Jimmy Gaza, Raquel de Mesa, Ursula Rason, Frederick Giao, Rosario family, Bes Bolos, Aurea Crisanto Pascual, Agnes Reyes, Jessel Ocampo, Jeneline Rivera, Michael Samson, Remio Serrano, Marites David, Armando Maico and family, Michael and Daisy Mercado, Rodolfo de la Cruz, Lucina Soriano, Rosing Alfonso, Resting Alfonso, Danilo Lozano, Antonio Pabustan. At ding anggang memalen ning San Agustin a buung Betis a dadalan kapagsubukan. Para king kapayapan ding kaladua da di Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Crisanta, Roxanne, Abel Senior and Junior, Rosita, Noel, Filmer, Rita, Francisco, Antonio, Roberto, Ising, Julian, Nicole, Oscar, Carlo, Carol, Let, Jerry, Gilbert, Boy, Lito, Lina, Ben, Romeo, Pasencia, Julian, Antonio, Beatriz, Elio, Helen, Carlos, Reli, Emerson, Pedro, Jerome, Christian, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julia, Julio, Medalla, Hemercar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Dominador, Fulgencio, Catalina, Fortunato, Macario, Felipe, Paul, Christian, Philip, Vincent, Alfredo Senior, Ernesto, Alfonso, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Ernie, John King, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Umbilina, Among Popong, Berta, Marivic, Dominga, Pedro, Milagros, Catherine, Ernesto, Zoilo, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Maximo, Fernando, Randy, Raquel, Conrado, Modesta, Feliciano, Erlinda, Carlos, Charlie, Feliciano Junior, Roque, Francisca, Felisa, Eduardo, Modesto, Socorro, Virgilio, Rosita, Federico, Francisco, Milagros, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Rogelio, Faustino, Adelia, Adelaida, Elfleda, Paulina, Flora, Ferenciana, Arsenia, Jose Senior, Prudencio, Rosa, Rodolfo, Cholan, Lucia, Lucy, Pacifico Senior, Pacifico Junior, Estrelita, Esperanza, Adoracion, Sunny, Edgar, Claire, Franz, Clarita, Pedro, Edna, Carolina, Maria, Policarpio, Prasing, Adoracion, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Among Jess, Mariano, Lourdes, Eloy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrude, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Antonio, Benjamin Santos, Alex Tayag, Benita Lasco, John Christopher Ocampo, Etzel Bavi, Roberto de Mesa, Roberto de Mesa, Jose Carlos, Leonor David, Marcelo Mendoza Sr., Marcelo Jr., Serafin, Filomena, Antonio, Milagros Mendoza, Roberta, Roberto, Carolina, Donata, Melesio, Marciano, Joel, Lucia, Dionisio, Baby, Alistriel, Jello, RJ, Romeo Calmas Jr., Lourdes and Narciso, Amelia and Benjamin, Cecilia, Jose, Remedios, Edon, Alberto, Josephine, Telma, Brigido, Elena, Edwin, Evelyn, Cecilia, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Faye, Angelica, Emilio, Audrey-Mar, Reynaldo, Josefina, Jesus, Pedro, Catalina, Ernesto, Teresita and Apolinario, Maxima and Alejandro, Edeltrudes, Edwin and Presentacion, Adolfo and Herminia, Hermenes and Marta, Norberto and Marcela, Francisca, Isabelita and Bengbeng, Pedro and Patrociana, Pablo, Euprosiano, Josefina, Sammy, Marina, Michael, Gina, Agaton, Victoria, Serena, Ben, Taling, Dencio and Marcos, Marcio, Mario, Renato, Roselina, Clarissa, Norman, Filimon, Bernardo, Guadalupe, Ricardo, Mila, Noel, Maria, Pablo Sr. and Jr., Alan, Doming, Dinga, Dolor, Eddie and Raquel, Goding, Floring, Geraldo, Ocampo, Brigido, Elena and Edwin, Evelyn and Cecilia, Leonor, at ding anggang magkakaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pung pasibayu anting metung a familia, ba tayang purian at pasalamatan ing Dios karing mialiwang grasyang pagkalub na kekatamu. At ba tamung maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa, ganakan la saglit sisian ding kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios a Ginu tamu. Yagkas ta pu miagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, saupan mu kaming magdulap karing ulagang magdala kekami king alang kupas a tula kaniting magbayung yatu. King kapagnasan mi para king pengaku mu, gawan mu kaming metung king kaisipan at pusu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Ibat ya iting sulat kari Pablo, Silvano, at Timoteo. Miparala ya karing miembru na ning iglesia karin Tesalonica, ding pinili na ning Dios Ibpa at ning Ginung Jesucristo. Mananu na sanang ing grasya at kapayapan na ning Dios at ning Ginung Jesucristo miyabie kekayu. Kapatad, kailangan ing parati keng pasalamat king Dios king uli yu. Matulid ing daptan mi iti, uling manatiling susulung ing kekayung pamanalig king Dios at king metung at metung. Pagmaragul da kayu karing sablang miembru ning iglesia na ning Dios, uli na ning kekayung pamanyalpantaya at pamanatili busal ding sablang kaligaligan at kasakitan a kekayung daralanan. Iti ya ing katunayan na ning matulid nang pamanatul ning Dios. Karapat-dapat kayung maging miembru na ning keyang kayarian, uli na ning kekayung kapibabatan, busal na ning kaligaligan. Inya parati ra kayung ipanalangin king Dios, ban maging karapat-dapat kayu king kekayung pangayaus. Mananu na sanang ipagkalub na kekayu king kapamilatan na ning keyang upaya ing sablang mayap yung kapagnasan, at iganap ing dapat a bubunga na ning kekayung kasalpantayanan. King anti kaniting paralan, arinan yeng dangalan ing lagyu na ning kekatamung Ginung Jesus, at ikayu naman, dinan na kayung dangalan, agpang king grasya na ning kekatamung Dios at ning Ginung Jesucristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ipasyag yu ing makapagmulala nang dapat karing sablang bansa. Ulitan taya pu. Ipasyag yu ing makapagmulala nang dapat karing sablang bansa. Dalit kayung bayung dalit king Ginu. Dalit ka king Ginu, o meto yatu. Dalit kayu king Ginu at purian ye. Ipasyag yu ing makapagmulala nang dapat karing sablang bansa. Ihayag yu aldo-aldo ing pamagligtas na kekatamu. Ing keyang kayupayan karing bansa, ipasyag yu, at ing makapagmulalang dapat na karing sablang tau. Ipasyag yu ing makapagmulalang dapat karing sablang bansa. Uling ing Ginu maula ya at sukat yang purian, sukat yang galangan migit karing aliwang dios-diosan. Ding dios da ring paganu, idolu la mu. Dapot ing linalang king banua, ya ing Ginu. Ipasiag yu ing makapagmula nang dapat karing sablang bansa. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana, makalunus na kayu, eskribas at Pariseos, hipokrita! Dirinan yeng sagabal ding tau balang e masakup king pamag-ari ning Dios. E pamakagyu king ikayu, e na ko bisang pasakup king pamag-ari ning Dios. Sasabian yu pa ning taung bisang, sasabatan yu pa ring taung bisang pasakup king Ginu. Makalunus na kayu, eskriba at Pariseo, hipokrita! Babaltangan yu ring dayat malat at ing mamala, ba kayung manikwang agyang metung mu man paganu para king relihiun Hudiu. Dapot potang ikwa yu ne, gagawan yeng lalu pang marok kesa kekayu. Inya midodobli ya pamangaintulid miparusan king impyernu. Makalunus na kayu, eskriba at Pariseo, bulag at talataid! Tuturu yu nung ing ninuman sumpa ya king templu, alang ulaga ing kayang sumpa. Dapot nung king gintu ning templu karin ya sumpa, matibe ing sumpa na. Bulag at mangmang! Isanu waring lalung maulaga, ing gintu o ing templung makapagbanal king gintu? Sasabian yu pa nung ing ninuman susumpa ya king altar, alang ulaga ing kayang sumpa. Dapot nung king ain a atyu babo ning altar karin ya sumpa, ing sumpa na matibe. Bulag ko pin, uling isanu ing lalung maulaga, ing ain o ing altar a makapagbanal kaniting ain? Uli nita, ing taung susumpa king altar, king altar ampon king ain a atyu babo ning altar, karin ya sumpa. Nung ing metung a tau susumpa ya king templu, king templu at king Dios a manuknangan king templu, karin ya susumpa. At nung ing metung a tau susumpa ya king banua, susumpa ya king luklukan na ning Dios at king makalukluk karin. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Manibat na bengi, babasan ke pu ining ebanghelyu tamu. At isipan ku malambut ya panga-translate keng original nang buring sabian ning Ginu iting ebanghelyu. Balamu bakla ya ing translation, agwanta na ing buri nang sabian ning Ginu. So, nung malaya ke pung i-translate ini, panupaya yu, e ya makanini tonu. Pero bayu ta miras karin, kutang pamu, ninu reng eskriba ampo ring Pariseo? King makuyad a sabi, anyang panuhunan ning Ginu, deng eskriba ampong Pariseo, aliwa mu ring pari. Ila pu ring gagawang batas at mag-interpret king batas da ring Judio. Ilang manungkulan karing tau, ilang ating upaya karing tau, ilang kokontrol karing tau, ila ring lider da ring tau. King makuyad a sabi, ila ring politiku ning balen. Ila ring manungkulan karing Judio. Anya nung translate ke pu ining ebanghelyu na ning Ginu, ibili ke keng talagang amanuan na at talagang sasabian na ning Ginu, e pu makanini, balamu at ne kalambut, makalunus na kayu. Pero ing kamatutuan, ing sasabian na ning Ginu, panupayan na ning Ginu, panaggasanu rening politiku anyang panahun na. So, nung ibili ke keng lengguahe tamu ngeni, pasibayu pu, patawaran na ku ning Ginu, makanini siguru ing tono na ngeni. Kasuklam-suklam kayu, ikayung politiku. Makasulud kong relong halagang tsa 500,000. Kabang ding sasakupan yu, managyu lang manayang makapila para karing ayudang tsa 500 na pengaku yung tsa 5,000 no man. Makariri kayu, ikayung politiku. Mangaku kayung pagsilbian yu ring kalulu, kabang mikukwalta kayu, pauli da ring pakakalulu, king kickback yung tsa 20 pesos, karing face mask na pwedeng pisaling tsa 5 pesos mu balang pirasu. Makarine na kayu, ikayung gagawang batas. Maygit king tsa 20,000 ing panulung kontra COVID, kabang pwede yu naman pisaling tsa 500 mu. Pero buri yu atin kong panakitan nanu man sasaliwan da ring memalen. Makasuka kayu, ikayung papadurut king batas at papadurut yu ke buntuk, kabang balamu mas matas ko king batas na ikayung ginawa. Makapanagkas ku kekayu, ikayung politiku, komportable karing saken yung mangasanting at maka-aircon yung bale ampong opisina, kabang alben yu kaming mipapawas king dalan kareng jeep mitmung kalawang. Dininan ye mong White Beach ing Manila Bay keng Dolomite. E yu pasamasnan deng bale da ring squatter king Tondo. Pakabsian yu kami karing medalyang gintu na magdalang karangalan kekami ngayu. Pamatulan yu kami karing boksingerong magpanggap senador, kabang pupurian mi ing sakripisyu da a parangal a darala da. Bista't man patuloy keng makalugmuk king kakaluluan. Makalunus na kayu. May araw din kayo. Mapupus din ing pamag-ari yu. Malapit na ing eleksyon at saguli saliwan yu na ke na naman kanyan. Maswelu tamu, itamung pakakalulu. Ala tang dakal a intindian keng bie. Alang relong mangasanting, alang saken mangagara. Atin kayung masabal karing familia yu, ikayung pakakalulu. Mapalad kayu ikayung alang ala, masaya tana nung king metung a latang sardinas milabas la ring familia tamu. Banal kayu ikayung pakakalulu. Mas araranasan ye ing Dios keng simpling aldong alalabas na kayu ning Ginu. Amen. Datang ing aldo, akit ta ngan, ing metung a minutung pamagbayani, masigit ya king dinalan a milyun a penako yu king kaban ning tipan. Amen. Manalangin ta ngeni, nga tamung maus king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami, ita ngan pu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing ministru ning kekang Iglesia, a dininan mung upayang mamatawad kasalanan, maging aliwa la sanang Kristo, e mu king kompesyonaryu nune sukad ning bie ra, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ning sibiku, pagaralan de sa ing kekang ebanghelyu, lipat de iti king karelang pamangawang batas at babo ning sabla, igalang de king karelang pamamahala, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing daralan kasakitan at kagutgutan a kaisipan, itubud me sa karela ing kekang Espiritu, ban ituru na karela king ing dalan ning krus, ya mu ing bukud dalan painturu king kalayan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekaming makatipun keti, mikasikanan ke sa lub at tulang patutu king misteryu ning sarili ming kaligtasan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-birthday, i Christian Paulo Mendoza, Diosdado Sazon, Francis Michael Bautista, Philip Songco, Temila Cruz, i Richelle Calara. At para pu karing intensyon nang Lian Cruz. At para karing Barangay San Agustin, para kekatamu ngan, karing familia tamu, ding intensyon tamu, malugud talang idaun ngeni king Dios. O Dios a Ibpa mi, dinan mu keng dakal a dakal a lugud, pasensya at pamanintindi karing pusu mi, para karing aliwang tau, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a malunusan, ing ganap a sakripisyu nang Jesucristo, gewa na keng balayan mu. King kekang lugud, pagkaluban meng kapayapan iting kekang Iglesia, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya't kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King lugud, keka yang lelangan ing tau, at anyang mangaintulid yang miparusan, keka yang kinabus, kapamilatan na ning pakalulu ning Ginu ming Jesucristo. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Banal a Espiritu, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu at ding masakit. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristu, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Tana me pa, tana me pa. Tana me lalam, tana me lalam, suporta me lalam, abo. Mapilan mu pung kapabaluan. Sira ing kalista mu. Bukas pu, pekisabi ne pu ning Kapitolyo na ing parokya tamu maging vaccination center. So, king panimuna na pung Brother Mok, ing kekatamung PPC President, ing kasaupan nang BM Tonton, ampo ing Kapitolyo, mamie la pung maygit 130 vaccine kekatamu keti Betis, ampo maygit 100 para karing tau keti Guagua. So, maganap pu iting pamagbakuna bukas alas 7 ning abak kening BUB. So, nung ala ko pung lakad keng parokya, nung ala kong pakisabi, iwasan yu pa mu pung pupunta keni. Uling kumat mu ya karing pabakuna ining kekatamung pisamban. So, dinan tala pung lugar. At ita mu kasing ating maluwalas a lugar keti Betis, batang e makisiksikan karin king Guagua o king Convention Center, anya minarapas da ri Brother Mok ampo i BM Tonton na keti na mu ing vaccine. Bukas mu pu ini, bukas mu pu ini. Kaybat, denggang misa tamu pu ngening paruminggu angga keng kafiesta nang San Agustin, alas 5:30 la ning gatpanapun. So, bukas pu anggang Martes, Huwebes, alang misang 6 o'clock ning abak, 5:30 pu ning gatpanapun ing misa. Pagaralan ke pa pu, pota mika misa tamung alas 7 ning abak keng Sabadu para king fiesta na pung San Agustin. So, deta mu pu, dakal a pung dakal salamat kekayu ngan. Talakad ta pu. Para pu karing sabla tamung intention. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. San Agustin, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.